こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は南インドのモンゴで出発されました。中央チベット政権はダライラマ法のノーベル平和賞受賞36周年を祝いました。6カ国議会代表団がダラムサラで共同記者会見を開催し、チベット人との連帯を再確認しました。チベット事務所台北が2日間の国際チベット会議を開催しました。チベットハウスジャパンが第77回人権デーに参加しました。チベット政策研究所はニューデリーで中華人民共和国によるチベットにおけるグリーンエネルギー推進の負の側面に関するパネル討論を開催しました。昨日の朝、ダライラマ法はダラムサラのご住居から南インドのモンゴルチベット人居住区に向けて出発されました。Wherever I go, Indian public really showing me genuine compassion, and we truly spiritual brother. Thank you. 法は2026年1月末までモンゴルに滞在される予定です。今週水曜日、世界中のチベット人、チベット支援者、そしてダライラマ法14世を敬愛する人々がダライラマ法へのノーベル平和賞授与36周年と第77回国際人権デーを祝いました。中央チベット政権が中心となり、ダラムサラの州寺院ツラカンで式典が開催されました。式典にはオーストラリア、フィジー諸島、チェコ共和国、フランス、ニュージーランド、チリから訪れた議会議員、チベット支援団体の代表者、ジャーナリストらが中央チベット政権の公式ゲストとして参列しました。チベット亡命議会のキンボスナムデンブル議長が議会の声明を読み上げ、中央チベット政権のベンバシン主席大臣が内閣の声明を発表しました。At a time when our world is shrouded in the darkness of conflict, hatred, and fear, His Holiness the Dalai Lama's philosophy of peace, rooted in compassion, wisdom, and a profound sense of universal responsibility, has illuminated a viable path towards genuine and lasting peace. It needs no elaboration that the primary purpose of observing this historic occasion is to devote ourselves to the study and implementation of these timeless teachings. 各国の代表者は壇上に立ち、法王がチベット人の福祉に生涯を捧げられていること、深い慈悲のメッセージ、そして世界平和への揺るぎない献身に対し、敬意を表しました。また、チベット内外のチベット人への連帯を表明し、チベット問題への支持を改めて確認しました。ニューヨークとニュージャージーのチベット人コミュニティもワシントン DC チベット事務所のナムギャルチョルプ代表を周辺に迎え、ニューヨークのプンソク DC ホールにてこの記念行事を祝いました。ナムギャルチョルプ代表は、法が関与と相互尊重に基づいた非暴力と平和的和解に揺るぎなく尽力されていることを強調し、この姿勢により、チベット問題への国際社会の支援が大きく強化されたと述べました。1989年12月10日、ダライラマ法は各国の弾圧に直面しながらも、チベット解放のために非暴力の姿勢を貫いた功績により、ノーベル平和賞を受賞されました。また、法は地球環境問題への関心が評価された初のノーベル平和賞受賞者となりました。Your Majesty, members of the Nobel Committee, brothers and sisters. I am very happy to be here with you today to receive the Nobel Prize for Peace. I feel great honored, humble, and deeply moved that you should give this important prize to a simple Buddhist monk of Tibet. I am no one special, but I believe the prize is a recognition of the true value of altruism, love, compassion, and non-violence.
which I try to practice in accordance with the teachings of the Buddha and the great sages of India and Tibet. I accept the prize with profound gratitude on behalf of the oppressed everywhere and for all those who struggle for freedom and work for world peace. I accept it as a tribute to the men who founded the modern tradition of non-violent action for change, Mahatma Gandhi, whose life taught and inspired me. And of course, I accept it on behalf of the 6 million Tibetan people, my brave countrymen and women inside Tibet, who have suffered and continue to suffer so much. They confront a calculated and systematic strategy aimed at the destruction of their national and cultural identities. The prize reaffirms our conviction that with truth, courage, and determinations as our weapons, Tibet will be liberated. 今週水曜日、ノーベル平和賞受賞記念日の祝賀行事終了のち、6カ国から訪れた国会議員代表団がツーラ間で記者会見を開き、チベット人への揺るぎない連帯とチベットの自由を求める戦いへの支持を表明しました。代表団はチェコ共和国の国会議員ジトカ・セトロバ氏、オーストラリアの国会議員バーバラ・ポコク氏、チリの国会議員ブラド・ミロセビッチ氏、フランスの国会議員サマンサ・カゼブヌ氏、ニュージーランド国会議員グレッグ・フレミンゴ氏、フィジー国会議員ブレンドラ・ラール氏で構成されていました。議員らは中国政府によるチベット人への拷問と抑圧を確認し、チベット人の権利と自由への支持、中道政策が正しいアプローチであることの重要性、そして中国・チベット間の紛争解決のため、中国とチベットの対話再開の必要性を改めて強調しました。また、チベット語と文化の維持における共同責任、外部からの影響を受けずに自立して生きるチベット人の権利への支持、そして中国がダライラマ法の転生問題に干渉すべきではないことを強調しました。代表団は中央チベット政権を訪問し、指導部と会談しました。台北チベット事務所は2025年11月15日と16日に NCCU として知られる台湾の国立政治大学公共経営管理教育センターにおいて、雪国フォーラム2025年共通基盤の模索チベット国際会議を開催しました。この2日間のフォーラムには、中国分析戦略センターインドのジャヤデワラナデ所長をはじめ、台湾、インド、香港、モンゴル、日本、米国、オーストラリア、ニュージーランドから学者、人権活動家、教授らが参加し、さらに中央チベット政権及びチベット事務所の元代表者や職員らも出席しました。議論はダライラマ法の転戦問題を通して見た中国の政治的変遷とチベット中国紛争の将来展望を中心に展開されました。会議の最終日に採択された決議では、法の転生に関するすべての事項はダライラマ法とガンデンボラ信託のみが関係するものであり、他のいかなる政府、政党、個人もこの点に関して権限を持たないことが再確認されました。チベットハウスジャパン及び在日チベット人コミュニティが11カ国とともに東京渋谷ウメンズプラザホールにて国連が人権デーを宣言してから77周年を記念する行事に参加しました。記念行事は中国大使館前での平和的なデモから始まり、チベット、東トゥキスタン、南モンゴル、その他の少数民族地域における自由と人権を求める声が上げられました。チベットハウスジャパンのタシアンズム氏をはじめ、ミャンマー、カンボジア、ベラルーシ、台湾、東トゥキスタン、南モンゴル、香港、中国本土、北朝鮮、ウクライナの代表者がそれぞれの地域における政治的抑圧や人権侵害の実態を報告し、権威主義体制下で暮らす人々の連帯を呼びかけるとともに、暴力を終わらせ自由を回復するための国際社会の介入を訴えました。2025年12月1日、チベット政策研究所は第3回チベット気候行動シリーズの一環として、
ニューデリーのインド国際センターにて中国が推し進めるいわゆるグリーンエネルギー革命がチベットにもたらしている深刻な環境的、社会的コストに焦点を当てるパネルディスカッションを開催しました。中国のグリーンエネルギー暗部チベットにおける環境破壊と題された討論には、シンクタンク、大学、メディア機関の研究者や独立した専門家らが参加しました。討論は2つのセッションで構成され、第1セッションではチベットで進行している鉱山開発とその影響に焦点を当て、第2セッションではチベットの生態系全体の破壊をもたらした偉大ダム建設について主に議論されました。ニューデリーのダリラマ法事務所のトゥンルブゲブ事務局長が閉会の辞を述べ、チベットを地球規模の重大な気候問題として認識することが緊急に必要であると強調しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。